Le pays merveilleux. Lorsqu'on a cheminé bien longtemps dans la plaine, que les pieds sont lassés du chemin parcouru, on voit surgir au loin, vision surhumaine, le mont géant. Il a brusquement apparu, enveloppé d'azur et baigné de lumière. Plus haut que la nuée aux contours éclatants, il élève sa cime. On dirait qu'à la terre, il est extérieur. Ses pics étincelants se dressent radieux dans un monde de gloire. C'est le pays rêvé, c'est l'Olympe des dieux, qui boivent le nectar sur des trônes d'ivoire. C'est l'idéal. Montons, allons vivre en ces lieux, enchantés. Gravissons la montagne. Courage. Encore, montons encore. Toujours, élevons-nous, au-dessus des forêts, au-dessus de l'orage, qui pour nous arrêter roule d'effrayants coups de tonnerre, et soufflant ses bruyantes rafales, brise et disperse au loin les branches des sapins. Là-haut, plus de tempêtes et plus de brouillard pâle, qui voilent le soleil. Les vigoureux alpins, bravant sans hésiter fatigue et vertige, auront pour récompense un séjour merveilleux, interdit à jamais aux faibles. Les prodiges attendent le regard de ces audacieux qui méprisent le sol au rempli timide. En route vers les cieux, loin des plaines humides, en avant. Mais le roc a déjà remplacé la terre verdoyante et les pentes fleuries. Malgré l'ardent soleil, c'est un souffle glacé qui tombe sur nos fronts. Nos mains endolories s'écorchent au contact de la muraille à pic qu'il faut escalader au risque de la chute. Plus un être vivant, le scorpion, l'aspic, habitant des déserts, abandonne la lutte avec une nature implacable. Voici la neige immaculée, et voici dans la glace, perfide qui se fond, s'entr'ouvre et sans merci, nous engloutit l'affreux piège de la crevasse. Enfin l'air manque, et l'on respire avec effort. Le pays merveilleux est celui de la mort, et c'est la plaine alors, la plaine dédaignée, déroulant à nos pieds des tableaux inconnus, qui dans l'azur et dans la lumière baignée, oppose sa richesse aux rochers froids et nus. La vie à sa surface est partout répandue. Confondant sa limite avec celle du ciel, l'œil ne peut mesurer son immense étendue. Ô mirage qui fait d'un calice de fiel, la coupe dont l'éclat fascinant nous attire, tu nous trompes toujours. L'inassouvissement de l'âme des humains est l'éternel martyr, et de leur fol orgueil l'éternel châtiment.